Bagia yogya manah titiang. Duaning ring kancakan kadi mangkin, sida titiang atur nayah marupa sesolahan drama gong. Gumanti wantah anggén titiang pangéling-éling majeng ring sang maragayan amor Profesor Wayan Sugita. Taler keluarga makasami, sapunika taler majeng ring semeton seniman budaya Bali. Pamiarsa sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring raos mangkin. Boya nénten tios. Wantah mamurda. Pawuwus Ayu. Pawuwus Ayu. Lampah lakuning guru loka ring langun. Ngawé rena manah wang manon. Sungkan ngardi sungkan hati. Mapuara raga winasa. Wantah pawuwus Ayu ngajegang dirjayang kelanguan. Para pamiarsa sareng sami, sareng titiang. Asapunapi mungguing daging carita salanturipun. Ledang arsa, pamiarsa sareng sami atur tiang nyaksiang kalih miarsayang malih kos-kos. Sios ring punika, magang yukti pangaptin titiang nunas geng rena pangampura. Duaning janten munjuk lungsur antuk titiang atur sesolahan puniki. Malih pisan titiang nunas geng rena pangampura. Sios ring punika, magang yukti pangaptin titiang nunas pura warah majeng ring Sang Sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggén titiang sasuluh nglantur pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning wakian titiang. Mugi riwastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, taler Drama Gong Maswari Gianyar, ping kalih para semeton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Om. Aduh. Eh, Bang Seri, ayo, Bang Seri. Anak-anak Bang Seri kan masih ini, ya. Luar biasa niki wau itu. Wih, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Itu nak sebet makanya orang Om Swastiastu. Kalau kan kenapi nggih, titiang jati, titiang gabung puniki pragina Drama Gong Lawas, pragina Mahaswari Gianyar. Pokoknya rauh mriki ngibur Ida Dané sané arsa, sané nonton iriki ring Seni Makarya. Luar biasa. Titiang yakin sawatek né wénten iriki agama Hindu sareng sami nggih. Agama Hindu, sekan agama Hindu nggih. Agama Hindu, agama Hindu, agama Hindu, agama Hindu. Kalau ditu nak agak sebet-sebet deh. Semestiné jani raga hidup da sebeté alih. Napi mawinan? Karena mabekal katelu hidup. Iraga lekad harus pasrah. Mati harus pasrah. Yang penting pada saat iraga hidup itu adalah terserah. Terserah anggon. Maka yén suba mati, yén suba séda, yén suba lebar, nika pasrah. Yén lekad mriki harus pasrah. Begitu kita hidup makin miring, terserah, terserah kayun malinggih, terserah kayun majujuk, terserah kayun nyongkok, urusan. Oh, nyak ke sana. Oh. Gedenya ada tepuk tangan, potong sini, ini tepuk tangan.